Ramuah bana ati den galak, oi nan digalak manikan juo. Lah sanang ati Apak Ajiun, aleknyo rami, oi sajak cako, aleknyo rami, oi sajak cako. Asa lai dapek di awak raun, jo nan gaek. Jadi juo jo nan gaek, jadi juo. Indak denai, da jo nan gaek, nan ka mancari urang nan mudo, bantuak iko da buruak amek. Tapi bininyo alah balimo. Alah badenda, alah basamo, duduak daujang. Inan tandai rupuak daujang. Inan tandai. Pajanyo adiak alah barampek, mungkin balimo, yo eka pandai, mungkin balimo, yo eka pandai, odiak pandai. Ambiak, ambiak, ambiak urang sabalik tu. Tiok kanda, tiok dibari, asa lai saba manantinyo, asa lai saba ai manantinyo. Babini jando di surang lai, kalau Rame, guys. Sangaik. Agak atianyo, model iko, agak atianyo, alah nan kanduang. Iyo babini, ai jando duo, niaik manambahnyo ciek lai. Ai heran awak jo kareso ko, ai ganjia-ganjia saleronyo kini. Ya, Son. Di lagu berikut ko, iko si Nafi dan Jawed Batu Nina, sabatang. Ya, karena permintaan lagu kito sangaik banyak, tapaso saketek surang dulu kito agiah, ko indak dapek bana ciek bak durian, gak sanabu surang kito agiah juo. Kito puta lai ko baliang-baliang. Kito jalang pulo One Mic. Yo, One Mic jo lagu-lagu panarakan baliau sabalun kito ka arek-arek lungga. Kito daki dulu ka Lego Puyuah. Anak mintu, anak mamak. Goyang lagi, DJ. Tambah volume je. Bakandak ka Lego Puyuah, badendang kami basamo, lah jaleh puyuah tabaikuah, dek uda baduo. Mandanga ka Lego Puyuah, sauak manyalang ciek matonyo. Alah bedo puyuah mato kabuah, alah lenonyo atu. Bantuak apo puyuah mato kabuah, tolong jalehkan samalam ko. Banyak kali alah buah lah nampak. Asa kami lah mandapek juo. Lai tadanga dek Abang Beni, pasan ka Respon lah sabanta ko. Bakacamato sabana mani, sayang sapanti jo anak ambo. Kalau nampak anak rancak-rancak, sapangke anak bakumpua juo. Anak buruak lawan anak rancak, baitu adaik zaman urang ko. Tukang kamera di muko duduak, Abang Beni tadanga namonyo. Jangguik jo apo, Abang Pupuak, dek jarang-jarang bana tumbuahnyo. Kalau jangguik nan bapupuak, dek urang labek tu tumbuahnyo. Tibo di Bang Beni nyo kanai pupuak, samakin jarang tu induiknyo. Kami balai di Bukik Tinggi, kelok bakelok ka Pasa Banto. Apolah guno Dyson nan cari, tapi badan marando juo. Adi balehlah pantun Nebi, danga dek adiak pantun Uda ko. Rancak pulo indak babini, bini urang den cucai juo. Ai, bialah kami balagu, ado video call samalam ko. Mancaliak elok lah tampang tamu, raso lah tabayang lah tamulinyo. Bagai-bagai sajo babaco, badendang ka malam kini. Alah malang anak baruak ambo, awak gagah indak baik. Ya, duo, urang marah, ya. Lah badendang apak baruak, giginyo palasu pulo. Apak baruak ande alah saruak, tibo di amaknyo lesi juo. Ya, gudang garam nah, kek. Jalan bajalan ka Lumbuak, basimpang tigo yo ka Kurau. Walau Dyson sabana buruak, tapi jando-jando di haunyo. Danga dek Ebi jaleh-jaleh, lai baguro samalam ko. Alah sabaleh duo baleh, usah baitu adiak bakato. Iya, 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 dan. Iko lo, gudang garam, mako kita. Gudang garam kita. Dek Pak Haji Yun sanang atinyo, rami alek sudah jatuh. Di mahati tak taibo sadang yo awak urang di bawonyo. Kurang ciek. Alah tibo rokok Sampoerna, iko lah dek Uda, iko dek Adiak. Kok langsuang niaik jo Eka, ka jando lamo den dak ka babaliak. Nan bahao lah bini urang, di maniang ka langsuang pulo. Kopi abang sabana gadang, toke taranak rang agiah namo. Ya, nah. Lah, kito tinggakan dulu kandak rami. Lai bapuyuah, basaba dapek sabuah lai jo arek-arek lungga basaluang dangdut, baitu pulo angin sarugo, ujang marando, sarato kandak nan lain, mohon basaba. Kito bari dulu kandak dari dunsanak kito ko rombongan Pagarau Raun Sabalik Paninggahan ko Salingka Danau dari Daar Datuak sajo kawan-kawan. Ko sabana rusuah lagu bangarakan. Kereta Malam lagu nan bangarakan. Dan ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dari Pagarau Raun Sabalik Paninggahan, Daar Datuak sarato kawan-kawan. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai datang pado malam kini. Yo, malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari samo kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak, dan salamat manyabuik baru kapado kaduo mempelai. Kito agiah Kereta Malam. Ya, tolong Eka, dari Daar, dari Datuak, dari Paninggahan. gunakan, hingga tertidur lelap sekali. Iko kandaknyo sauak rang paninggaan, rauh sabalik bana, oi rombongannyo. Kok rancak bana, oi dari pamakan, oi awak surang, pamanarimo, cakek-cakek kecil, siapa namamu? Cakek-cakek kecil, dapatlah tanganku. Aduhai mulusnya tapak tanganmu, seperti tapak tangan minantuku. Salamonyo. Ima awak, indak ka baturun pulo inyo nak babini, indak bakarajo. Kecak kecu. Terimalah cintaku. Kecak kecu. Berdendang ayah dan ibu. Oi, nan disuruah nini pakai baso Jawa Minang. Oi, nan dek sauak cubolah samalam nangko. Oi, arai neng, awak indak babini. Oi, arai itu, dak pandai bamain tepu. Oi, arai eke, mintak nomor HP. Oi, urang sakik, suruah badendang. Kata urang sakik. Oi, urang itu, oi, urang nyo ado, di mano ati, indak ka ibo. Oi, urang kedo, onde urang maman, oi, kok marando, dek inyo ndak bakawan. Cakek-cakek kecil, siapa namamu? Cakek-cakek kecil, berapa umur anakmu? Cakek-cakek kecil, ke mana suamimu? Cakek-cakek kecil, dialah pemboyan. Manga batanyo ka nan bagai, oi laki urang, lai ko namuah manjadi apak tirinyo. Bakeh anaknyo, oi den nan sabana sayang, mancaliak induaknyo, aduhai. Indak tantu ni sakik. Kita dengarkan dulu kandak dari Raun Sabalik Talinga Danau Paninggahan Daar Sarto Dado Tuo ka Kereta Malam. Kita japuik baliak nan taisi kandak dari One Mic tadi. Ah, iko gak ganjia permintaan ciek. Lagu bamintak arek-arek lungga, tapi kalau buliah pintak jo pingko, buleh pulo jadi janang. Baliak jo pantun Jason. Ebi. Iyo. Sampai lah, ha. Mainkan keyboard, Bi. Arek-arek lungga. Ya. Diperkenalkan iko nan panjang hitam, nan panjang hitam. Cocok jo buleh. Black Sweet. Kan. Oh, jawek tanyo urang lu, ha. Boto ka isi lamo, hitam putiah. Ah, iko bari nak idik ko, teknisi. Oh, apak ni? Oke, buleh. Oh, buleh. Batanyo mak ciek. Bulu mato bak sabantuak miang matuang tu. Oh. Jadi sudah apa ni? Serius yo tanyonyo, yo? Ah, serius deh, Mak. Urang batanyo. Urang ko batanyo. Oi, kalau baru mangecek cigak niang. SDN, SDN nan tempo. Oh, itu alanyo je lah organ band, lah, tempo. Tempo hari Minggu. Kami nak mabuak. Nah. Adik dia, pasti rokok udah ada. Tu, ha. Pasti apa jadi? Tempo je nyo tanyo Sutan tadi, Sabtu alam nak merah lah tempo urang. Ah, tu ah. Serius tak, Kak? Alah, ku jadi buang. Ibu main serius. Arek, arek lungga. Ah, itu aja arek lungga. Ah, buleh muko. Muko. Ah. Tasuruk buleh tu dari organ nasi kumpul. Buleh. Awak samo tinggi jo organ kan. Kalau mak dah tinggi, semeter puluah. Banamo si Kamarudin, basaluang karajonyo. Dahulu lai dah minyak bensin. Kini batamak sajo. Mati dek. Banamo Da Kamarudin. Urangnyo sabuik sangaik elok. Iyo. Kalau sulah kanyang jo micin, bisa bacamin bini ka lalok. Ah, buka, buka kopi apo, wah? Ni kopi, anu. Hah? Ndak jaleh. Lama. Atau sen banyak. Baik lamo nak. Iya, iya, iya. Oh, banyak dah sih, Kak. Kok masih kecil? Kuat, kuat. Boleh. Ni kawan ado saluangnyo. Kamu kok boleh, Teh? Ah, agiah lah boleh. Atau amak dulu. Ah, amak dulu. Dulu kamari. Oi, urang pakai kaus, kanakan pakai carapotu. Ndak buliah. Ah, bialah. Lamo ni, ha. Buka karapatu. Oi, nan bakandak ma arek lungga-lungga. Bialah kami ma badendang juo. Samanjak amak viral nan jo si Eka. Eh, tukang saluang tanah so maikua sajo. Arek lungga-lungga. Lungga bana. Arek-arek lungga-lungga. Jan arek bana. Pakai suaro duo. Pakai suaro duo sajo. Ah, bisa dikurangi saluang mic yang iko? Ah, kurang saluang kita mati tigo. Balik ketek punyo jadi. Ah, coba tangan dulu ni. Nak terhormat kada kau amai. Awas. Amai sedang matilah kau. Ah, dia deh. Kau kira gampang jadi pemain organ. Nah, lanjut, Mak Suang. Ah. Bia ambo manjawab, bia mic nyo dak dosa gua. Ah. Samanjak Mak Ison mambali gigi, alah barakali dari pagi bagusuaknyo. Jawab. Iyo, Mak. Sambia manggosok, yo, Mak, basiu-siu. Dek mintuo, yo, Mak, bacibok pulo. Oi, alah malam, yo, Mak, den bamintaan tu. Oi, umua alun lagi dipalasu pulo. Lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga-lungga, lungga bana, arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Ambo dulu. Hebat ini mainnya. Hebat. Anakan ambiak ambo dulu. Ya. Oi, Mak Ison, kok lai buliah ambo batanyo. Apolah bedanyo antaro mamak jo baruak? Batanyo uda dek amak bakeh si Eka. Oi, dek kakak ayah, dek ibu, oi, pakai topi. Ay, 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 ay. Yang goyang, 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 digoyang. Goyang, cek, yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, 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 digoyang. Ambo kan backing vokal. Ah? Ah, bintang tamu langsung. Biasa jadi kamu. Ah, jadi? Ah, bintang tamu, bintang tamu. Geser kamari. Biasa leh nampak di kamera. Awak lagi kecek ni datang ni lah, agak awak. Ah, tu alai. Ah, kito serius. Ah. Serius bini ambo. Ceker siapo dek amak nan paliang rancak? Eh, di kukuaknyo pakai bulu musang. Eh, bantuak singo, eh, amak nampak dek awak. Kalau dipakai, asa bantuak induak siamang. Ayah, anak, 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 anak. Ayah. Iko sekadar gurauan saja. Ay, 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 ay. Biasonyo itam jo putiah tu dak baku, maaf ya. Kalau kameramen, maaf, itam jo putiah ko dak baku. Kalau indak ado putiah, pasti nak itam. Ah, itu nah. Kalau indak ado laki, Kan tidak ada bini. Anak rantau namonyo. Kalau dak ado laki, sasek jando. Antaro ambo jo Mak Isom dari dulu, mungkin indak namuah akur sajalah dulunyo. Oi, dek awak gantian, dek Mak, oi, nan mantandu. Ditajak bulek sabantuak bulu kudo ambo. Mari kita makan, makan. Iyo batua juo dari tadi kecek Kak Ina. Sabana parah kiro barulah katiaknyo. Oi, lai namuah dek adiak dek uda lamar. Babulan madu awak naiak sapeda kudo. Ayah, ayah, ayah. Hai, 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 ay, ay, ay. Mama, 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 hai. Tapi sarokan. Untuak lai capek kareso nan duduak, sabana urang peduli bau tarawanyo. Di ma lah den naiak lamak indak ka mabuak, lah bisa pun dek bauntuak itu juo. Ay, ay, ay. Yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, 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 mari goyang. Digoyang-goyang, eh, bituan pinggang, eh. Indak ciek juo, kini ado kamera. Sabalik nagari marekam urang kasadonyo. Oi, dia banyak, oi, amak cando kamera. Anak nampak gagah, ayah cantik ibu malam. Bu, ibu, ibu. Ya, ya, ya. Bu, ibu, ibu. Ya, ya, ya. Mati deh, Bu. Lah baya ibu pulo baduo, baeko pagi den tuntuian kainnyo. Cubo pakai dek adiak kopiah ambo, sabantuak urang di galanggang pacu kudo. Cuik lah, cuik lah, cuik lah, cuik lah, cuik urang kudo. Iyo ni lah, cuik ni lah, inyo manduo. Oi, uda ujang sungguah lai ka bao. Tibo di pauo jo ambo licin sajo. Itu pakai. Ah, kini giliran Ebi Piliang manjadi janang. Ebi, kito. Olah dah jurang. Tadi ado kanak tatagun, dek, buleh gak talambek? Permintaan dari ibu-ibu kito nan tatagun, nah, kini jo tagiah. Tolong Ebi tangih bapayuang rumah. Nah, buleh main organ. Ebi main bansi. Ngapo dia sini main ini, Dapus? Mikro ma lah pakai? Pakai mikro. Sekali lai kapado tamu-tamu kami, dunsanak kito nan baru tibo, yo, selamat datang. Yo, selamat basambang suntua. Dan bagi dunsanak kito nan bakandak lagu, mohon basaba. Kandak nan ado naiak, mohon basaba. Kandak buliah pintak balaku, nambek lagu lai ka manang, basaba dunsanak manantikan. Kasabaran dunsanak harapan kami, insyaallah kito bagero sampai salasai. Kito agiah dulu Tangih Bapayuang Rumah, lagu hit dari Ebi Piliang. Jadi apa siap? Iyalah. Oke. Sebuah dari Pak Haji On ya. Ya, Pak? Urang dulu. Haji saja. Haji saja. Ya, Haji saja. Tolong Abi. Tadi dia tatagun lagu ko. Antakan dek Ebi, jubah ko kalabuan gantang, nak rancak batagaknyo, nak sanang ati tamu-tamu kito dan si pakajo tuan rumah. Kito agiah, ya. Tangih Bapayuang Rumah. Penting kau ya. Halo. Tagak ndak? Saluang ketek pakai. Jikok mandi adiak di hulu, denai di baruah mandi jo kaluak gantuang. Jikok mati ambo dahulu, utang piutang rilakan sajo. Jikok mati ambo dahulu, utang piutang rilakan sajo. Sakik di badan ndak ka barubah, sakik taraso pilu kasadonyo. Bialah ambo dek bapak yo rumah, asa jan adi batingkah pulo. Bialah ambo dek bapak yo rumah, asa jan adi batingkah pulo. Ontak urang usah dituruikkan, kanalah diri dia yo dari kini. Sadang arek malu kito jo urang nagari. Anak nan ketek dia, sadang arek makan, malu kito jo urang nagari. Basi, basi. Usahlah ati kawin kandenan, rila jo kandenan barokan. Ikolah namonyo nanti topakan anak nan isuak. Ikolah namonyo kito. Kok buat apa lagi? Lah, hai, bingko kami urang dapua, kami akan jadi kami ke rumah. Kito tinggakan dulu lagu Pominang, baliak kito basaluang dangdut lai. Kito bari pulo kandak dari Gibran Sanjaya. Ah, tolong ison kateh partamo lagu bamingkak Gibran Marando. Bujang Marando, tolong. Patang-patang pai ka lapau, ka lapau mambali talua, sarato lauak si Maco Aji untuak dimasak jo lado mudo. Bukan dek riang Gibran bagurau, son, parintang hati nan sadang rusuah. Lah abih pulo rayo aji sakali lai, namunnyo badan marando juo. Bujang Marando. Apo, Bang? A lagu, Bang? Jawek lagi. Bujang Marando. Ah, Bujang Marando. Mari, caliak, mari. Iko, Bah. Weh. Damar. Kama Marando? Marando kama? Alah rami urang mangilau. Datang rami lah saluang, nan inyak lah basin pulo. Bagalak-galak di lapiak gurau, tibo di rumah kana lah untuang, lah gaek mako Marando. Barati. Oi, oi, ulang. Buka, buka izin dulu. Hei! Hei! Ya, tolong, Om. Gibran Sanjaya. Oi, Abang Gibran, batanam buah. Oi, anak, oi, dari Bagurau. Jangan nangko lai Bagurau. Jangan nangko. Batanyo piriang sakali duo baratahun lagi, Marando ka tukang tanah alun ado. Kaduo-duo lah den cuboan, oi amak, oi mungkin rancak krimit nan iko, mungkin rancak krimit nan iko. Oi, alah malang di tuang badan, tiok video call laki-laki juo, tiok video call urang gantang juo. Oi, nama bana nan Abang Gibran, nama oi tolong caliakan samalam ko, tolong caliakan lah samalam ko. Oi, siang malam di mambuek angan, nan babini jo indak juo, nan babini jo indak juo. Oh, Ina. Kalau nyo tahu, Ina Gibran tu sadang marando, ah, tu nak pakai baju batik dakek tonggak, bah. Ah, tu Bang Gibran. Nah, Ina bah satu lah. Dek Ina giliang lah lado, bia Gibran mancari ka di gulai samo di pondok kito makan. Kalau lai Ina sadang marando, Bang Gibran alah lamo berai, raso-raso ka cocok dek tonggak. Nah. Sarancak iko tando kadaian Bang Gibran oi, manga indak bajua bali, manga indak bajua bali. Pado lamo lalok surang oi Abang Gibran, ka sungai atau beko pagi, ka sungai atau beko pagi. Oi, lah batamu awak tadi. Hasan Mangkuto, eh. Hasan Mangkuto. Selamat datang dunsanak kito, rombongan dari Tanah Garam, yo, Hasan Mangkuto jo kawan-kawan. Yo, selamat datang. Dunsanak kami nan di lua, nan baru tibo, dan nan masih di lua, yo, samo ka dalam gitu dulu. Bang Gibran, kito tinggalkan dulu Bujang Marando. Barikuik kito saling dulu. Supayo ndak rato pulo kandak pado malam. Ndak buliah pulo salero dunsanak kito nan suko baklasik. Barusuah-rusuah kito dulu ka sabuah, sabalun kito badangdut beko kandak nan basa, kito bari dulu kandak dari Tanah Garam, Kota Tagun, bana kandak Dojang dan kawan-kawan. Bakandak lagu Ka Oyak Ambacang. Yo, Eka, bana kato dulu kan. Yo, Dalbi. Bau Dajang, Mak Lenggang Pado. Bang Reno, Buya, jo kawan-kawan dari Tanah Garam di Jakarta. Guys, beko kito sambung lagi, guys. Baterai yang lah pada. Beko kito sambung. Oke, basamo Imi Piliang, Rina Octavia, Ison Sauh, Eka Sutai, Kamarudin, Pak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.